Sapaatip akunnerata naanerani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kalaalerpassuit oqiliallassinnaanngorput. Naalakkersuisut akitsuutissatut siunnersuutaat 96,5 millionit koruuninik isertitsissutaasussat oqallisaasimaqisullu ilaat tunuartiinnarneqarput. Ikummatissanut akitsuusersuinissaraluaq 60 millionit koruuninik isertitsissutaasussaagaluartoq tunuartiinnarneqarpoq. Aappaattullu neqinut avataaneersunut marloriaammik akitsuusersuinissaraluaq aamma tunuartiinnarneqarluni. Taarsiullugu pisortat ingerlatsineranni sipaarniartuartussanngorpoq. Aningaasat atorneqartartut 1 procenti aappaagu sipaarneqassapput, 2017-imilu 2 procentit sipaarneqassallutik. Nutaatullu ullumi saqqummiunneqarpoq qaleralinnut suliarineqanngitsunut annissorneqartunut akitsuusersuinerit aningaasanik isertitsissutaasussaasut. Neqinut ikummatissanullu akitsuutit qaffalinnginnerat pisisartunit nuannaarutigineqarpoq. Taarsiulluguli ilaatigut Namminersorlutik Oqartussani sipaarniartuartussanngortoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup marlunngormat oktobarip 13-ianni saqqummiussinermini oqaatigaa. Puulukitortartut kukkukuarartortartullu akiliinerusalernissaat unitsiinnarneqarpoq. Neqinummi avataaniit tikisinneqartartunut marloriaammik akitsuusiinissamik pilersaarutaagaluit tunuartinneqarput. Sinnuttaasut tusarniarneqarsimapput, ernumassutigisaat. Ikummatissanut akitsuutit Naalakkersuisunit qaffanniarneqaraluarnerat aamma unitsinneqarpoq. Iluarisimaarneqarsimannginnera taanna tusaanngitsuusaarsimanngilaa, tarajutsisimanngilarput. Tassa ingammik uuliamut kiisalu aamma neqinut suliassaqarfimmik akitsuutissatut siunnersuutit peersimavagut tamanna tunngavigalugu isumaqatiginninniarnerit kingunerisaannik. Uuliamut akitsuut qaffanneqalinnginnera innuttaasunit nuannaarutigineqarpoq. Nuanneqaaq tusagaq aamma imaattoq aalisartumik ueqarluni imaattoq qutsateqaakka tamaasa. Illusaartuguma qatissagaluarpugut. Asu tassa nuannaajummigaarma. Qujanaqaaq avannaani, 200 liter akisunermik 2000 sinneqarami taamaalluni. Qujanaqaaq unitsiinnarneqartoq akilliniarnikkumi qujanarnerujunnassagaluarpoq. Akitsuutinut pineqartunut taarsiullugu Namminersorlutik Oqartussani pisortaqarfinni allaffissornikkut ilaatigut sipaarniartoqartussanngorpoq. 2016-imi pisortaqarfinni allaffissornikkut 15,9 million koruunit sipaarutaassapput. Imannak siunertaqanngilagut soraarsitsisoraaniarluta, oqarusuppunga ingerlatsinermut, taavalu aamma tapiissutinut aamma taakku sammissapput sipaarniutit, tassa ingerlatsinermut sipaarniutaapput taakku. 2017-imiit 2019 tungaanut ukiut tamaasa 32 million koruuningajaat pisortaqarfinni allaffissornikkut aamma sipaarneqartarnissaat siunniunneqarpoq. Massakkut tassa naalakkersuisoqarfiit qanoq sunniinnginnerpaamik sipaarniarsinnaanerlutik suliarisussanngussuaat. Akitsuutit peerneqarnerat taamatullu pisortanit sipaarniarnissap siunniunneqarnera pillugit aningaasaqarnermut naalakkersuisoq pulaartigaarput. Aperaaralu akitsuusiinissamik siunniussisimagaluarnerat iluatsissimannginnersoq. Isumaqarpunga iluatsinnaqqiuteqalaassuunga, allaffissornermut taamaallaat sipaarniartoqassanngimmat ingerlatsinermut tamaginnut atuutissammat. Isumaqarpunga iluatsilluarsimasoq peqqutigalugu tusarniarsimavagut innuttaasut oqariartuutaat, Inatsisartut oqariartuutaat, nukittoqutigiinnarparput massakkut ataatsimoorussamik isummerlutik siunnerfeqaqatigiinnerput, Ilatsiinnarnerunngila. Taamatut isumaqanngilanga. Demokrati tassa taamaappoq. Siunnersuuteqarpugut, ilalerneqanngilaq, tusarnaarpugut, isumaqatigiinniarpugut, inerneqarpoq kusanartumik. Tassa ilanngutassiami oqaatigaat sipaarniarnermi soraarsitsiortortoqarnissaq siunertarinagu. Tamanna qulakkeersinnaaviuk? Qulakkeersinnaavara oqarlunga, siunertaanngitsoq soraarsitsiuarnissaq soorunami. Ingerlatsinermi aningaasarpassuit atorneqartarput, naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni aamma oqariartuutigivarput pisortat annertussusaat anginersuaq taanna annikillisarusullugu. Taava oqarusuppunga annikillisaanermik soraarsitsinermik oqaannarsinnaanngilagut. Soraarsitsinerusariaqanngilaq annikillisaaneq, aningaasarparpassuit ingerlatsinermut atortarpagut, taakku ikilisaraanni aamma initussusaa pisortat millisinneqassaaq. Qulakkeersinnaaviummi? Qulakkeerniarsarissuarput uanga, akisussaaffigaara sipaarniutigineqartussat uku naalakkersuisooqatinnut tunniutissallugit, taakku taava suliassarissuat naalakkersuisoqarfimminni susassaqarfimminni sipaarniassallutik sunniutikinnerpaamik innuttaasunik. Anda, uterfigeqqissavatsigit. Neqinut ikummatissanullu akitsuusiiniaraluarnerup tunuartinneqarnera illuatungiliuttunit Inuit Ataqatigiinnit nuannaarutigineqangaartoq Partii Naleqqamiit allatut isummerfigineqarpoq. Inuit Ataqatigiit naalakkersuisooqatigiinnit tusaaneqarsimasutut misigipput. Ja, vi har været med i forhandlingerne indtil i lørdags. Aap, arfininngorneq tikillugu isumaqatiginniaqataasimavugut, akuersaarnartuuvorlu neqinut ikummatissanullu akitsuusiiniaraluarneq tunuartillugu allanik akitsuusiisoqarnialermat. Isumaqarattami neqinut ikummatissanullu akitsuusiiniaraluarneq attanneqarsinnaanngitsoq. Taamaattumillu allanik akitsuusiinissap killissaa tikillugu sulissutiginiarsimallutigu. Illuatungiliuttunilu partii anginerpaaq ingerlariaqqinnissamut piareersimanerarpoq. Vi er i hvert fald rigtig glade for, at brændstof Nuannaarutigisorujussuuarput neqinut ikummatissanullu akitsuusiiniaraluarnerup aningaasanut inatsisissamik peerneqarnera tamanna alloriarneruvoq annertooq, taamaattumillu isumaqatiginniaqqinnissamut piareersimavugut. Ikummatissanut neqinillu akitsuusersuinissat tunuartinneqaraluartut mamakujuttunut akitsuusiineq 15 millioner koruuninik isertitsissutaassaaq, qummoortartunut 3 millioner koruunit, sunoorsinut 600.000 koruunit, kiisalu sinerissap qalittuani qalerallit suliaqqaarnagit nunatsinnit annissukkat 20 millioner koruunit ilaatigut isertitsissutigineqarnissaat saqqummiunneqarpoq. Partii Naleqqamiit akitsuusiinissat peerneqarneri oqaaseqarfigineqanngillat, aningaasaqarnermut naalakkersuisup tusagassiortunik katersortitsinera arajutsineqarsimammat. Tassa ilungersunartorigamiuk taamaallaat tusagassiorfitsigut saqqummiussuisaqattaarnera pappiaranngorlugit partiinut aamma aana qarasaasiaq takugaluarpara apuussisoqarsimaneq sumilluunniit ersittoqanngilaq. Sinerissalli qanittuani qalerallit akitsuuserniarneqarneri isumaqatigineqanngilaq. Naalakkersuisooqatigiit ilaatigut oqariartornikuupput aalisakkanut akitsuut taakku tunuarsimaarfigineqartariaqartut. Kisianni tassa soorunami naapeqatigiissimappata taanna ataqqivarput, kisianni uagut isumaqatiginngilarput. Andreas Uldum, tassa Partii Naleraq oqarpoq aggersarneqarsimanani. Tamanna naatsunnguamik oqaaseqarfigisinnaaviuk? Eqqortut anisissagaanni aggersarneqarnikuupput, takkunnikuunngillat, kingorna tusarfigeqqinnikuunngilagut, taamaammat imminnut mattunnertik uatsinnut allarterutiginiarsarinerat tamaanga killeqartariaqarpoq, quianarsiinnarpoq taannartaa. Aappi. Taava uunga akitsuusersuinissamut periarutta, sooruna qalerallit suliareqqinneqarsimanngitsut akitsuusersorniarisi? Tassa pingaaruteqarsimavoq nunatta pisuussutai akitsuusersorlugit akitsuusersornissaat, tassami inuiaqatigiit pigisarigamikkit, taamaammat suliareqqaarnagit avammut annissorneqartarnerit taakku akitsuusersorpagut, akitsuusersorneqassasoq massakkut isumaqatigiissutigaarput. Inuit Ataqatigiinniit aamma ullumi nalunaarutigineqarpoq aamma qaleralinnut tunngasut ilaaffiginiarnagit. Naalakkersuisut isumaat sangujoraarnerarpaat aammalu akunnerminni isumaqatigiissimanngitsusi oqaasigalugu. Tamanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Tupiginngilara taamatut oqariartuuteqartut, ajornartorsiutigigamikku Inuit Ataqatigiikkut suna tamarmi qulakkeeqqissaarlugu paaserusuttaramikku, kisianni ajoraluartumik ukiumi tullermi aningaasanut inatsisissaq suliarigaangatsigu missingersuilluta suliaqartarpugut, taamaammat qulakkeerinnittaqattaarneq taanna anguneqarsinnaanngikkaangat tunuartertarpoq ingerlaannaq, taanna ajuusaarnarpoq. Tassami sapinngisaq tamaat qulakkeeriniarsarisarpugut soorunami aappaagussamut aningaasanut isertitsissutaasinnaasunik missigiussiniarsaraluta sulisugut pikkorissorsuit atorniarsaralugu, kisianni qulakkeerinnittoqarsinnaanngivippoq tamakkununnga. Taava massakkut tassa siullermik ikummatissanut neqinullu akitsuutissat isornartorsiorneqarmata peerpasit allanillu taarserlugit. Massakkut qulakkeerneqarsinnaavoq tassa inatsisissap inernerissavaa una pineqartoq. Tassa taanna isumaqatigiissutigineqarpoq partiini pingasuni Siumut, Demokraatit Atassutiniillu taamaammat qularutiginngilaa aamma nersualaagassaapput akisussaaffimmik taamatut tigusimmata. Qujanaq, aggersinnaagavit. Nuna tamakkerlugu inissianik attartortorpassuit anisitaariaannaapput. Anitsitsinissamik piumasaqaatit 907 politiinut A/S Inissiaatileqatigiiffik Inimiit ukioq manna qaammatini siullerni qulingiluani nassiunneqarsimasut INI-p ilisimatitsissutigisimagaa Partii Naleqqamiit Anton Frederiksenip ineqarnermut naalakkersuisumut Knud Kristiansenimut apeqquteqaataata akissutaani atuarneqarsinnaavoq. Anisitsinissamik piumasaqarfigineqartuni attartortut 189 politiinit anisinneqarnissamik utaqqisuusut aamma ilisimatitsissutigineqarpoq. Nunatta avannaarsuani Citroën Fjordimi zinkimik piiaavissamiit nunatta karsiata royaltynut isertitaqarnissaa Namminersorlutik-Oqartussat naatsorsuutigisinnaassagunanngikkaat aviisi atuagalliutit ullumi saqqummersoq taama allaaserisaqarpoq. Tamatumunnga peqqutaavoq aatsitassarsioqatigiiffiup Ironbark Zincip Namminersorlutik-Oqartussat misissueqqissaarnissamik 2007 isumaqatigiissuteqarfiginikuunera. Tamannalu nunatsinni suliniutinut angisuunut royaltymik akiliuteqartitsinissamik eqqussisoqarnera ukiunik arlalinnik sioqqullugu pivoq. Ilinniartut ikiaroornartumik atuisut ajornartorsiutaaleraluttuinnarmata imarsiornermik ilinniarfiup pisortaa sakkortuumik qisuariarpoq. Ilinniartut amerlasuut ikiaroornartumik atuisuunerat ajornartorsiutaasoq annertooq misissuititsereernermi kingorna iliuuseqarfigissallugu aalajangerpoq. Tunngaviusumik ilinniartut 60 procentii tikillugit ikiaroornikuusut aamma ikiaroorsimallutik atuarsinnaasartut imarsiornermik ilinniarfiup misissuititsinerata ersersippaa. Taamatullu naalaganngorniartut aamma ilinniarfimmi pikkorissartut 25 procentii tikillugit ikiaroornikuusut imaluunniit ikiaroorsimallutik atuarsinnaasartut misissuititsinerit takutippaat. Der ramte vi bunden. Der var 0 meter vand. Imatut umiiartoqarsinnaavoq, imarmullu nakkaraanni inuunermik akeqarsinnaalluni. Ikiaroorluni umiartorneq ulorianartuummat imarsiornermik ilinniarfimmi ilinniartut pikkorissartullu ikiaroornartumik atuisuunnginnissaat ilinniarfimmi pisortamit Jeppe Carstensenimit piumasarineqarpoq. Ikiaroorluni umiartorneq inuunermik akeqarsinnaavoq. Ikiaroornermi periapallassinnaaneq annikillisarpoq. Allaallu sinilertoqarsinnaasarluni. Ajutoornissamut qaninnerulertarluni. I Grønland, så er temperaturen på vandet. Kalaallit Nunaanni immap kissassusaa 4 grader qaangerneq ajorpaa. Annaassiniutit atisimanngikkukkit 15 minutsit ingerlanerini ipissaatit imaluunniit nillerneranik toqussaatit. Taamaammallu umiartornermi ikiaroornani qaatusimanissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Imami pisoqarsinnaavoq. Vi sejler lige knap 18 kilometer i timen. Der ramte vi bunden. Der var 0 meter vand. Ikkarlunnermi kingunissat amiilaarnarsinnaapput. Vi kan lave miljøulykker og alt muligt andet. Altså, vi kan forestille os Pinngortitamut mingutsitsisinnaavugut. Soorlu umiarsuaq imaanngitigisoq ikkarlikkuni uulia 1000 tonsi immamut siaruaassinnaavoq. Tamannalu ilungersunartorujussuarmik kinguneqassaaq. Men som siger, det står lidt stille i øjeblikket, fordi vi nu er i gang med eksamenerne, så der er ikke så meget. Imarsiornermik ilinniarfiup Nuummi, Paamiuni Uummannamilu immikkoortortaqarfiini ilinniartut ikiaroortarneri ajornartorsiutaavoq, allaallu ikiaroorlutik atuariarsimasut angerlartiinnarneqartariaqartarput. Paamiunilu ajornartorsiut annertunerpaavoq. Jeg synes, det er et stort problem. Jeg synes, det er et stort problem. Isumaqarpunga ajornartorsiut annertoorujussuusoq. Ilinniarfimmuinnaanngitsoq aammali suliffigiligassaannut. Imarsiornermi suliffeqarfioreerpoq ulorianartoq. Imarsiorlunilu sulinermi ajutoortarnerit amerlareeqaat. Ilinniartut ikiaroortartut paasineqaraangata ilinniarfimmiit oqaloqatigineqartarput. Kommunimilu pinaveersaartitsinermut siunnersortimut saaffiginninnissamut siunnersorneqartarput. Taamaalilluni pisariaqassappat katsorsartissinnaaniassammata. Inuiaqatigiinnilu ikiaroornartup ajornartorsiutaanera iliuuseqarfigineqartariaqartoq pisortaq isumaqarpoq. Jeg synes, det er blevet stort set et accepteret problem. Isumaqarpunga ajornartorsiutaalersimasoq sumiiffippassuarni akueriinnarneqartoq. Isumaqarpungalu aaqqiiviginiarlugu iliuuseqartoqartariaqartoq. Inuusuttullu atornerluisuunertik imaluunniit atornerluisunngornertik pillugu atuarunnaaraangata nikalluallattarpunga. Sådan skal vi ikke sejle. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen ilinniarfeqarfinni ilinniartut ikiaroornartumik atuisuusarnerat pillugu oqarpoq ajornartorsiut atuuttoq nassuerutigissallugu oqallisigissallugulu pingaaruteqartoq. Ikiaroornartumillu atornerluisut iliuuseqarfiginissaat maanna sulissutigineqaleruttortoq aamma neriorsuutigaa. Ukiup tulliani ilaasunik angallassinermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissat ukiup naanissaanut qaammatit marluinnanngulersullu suli isumaqatigiissutigineqanngimmata ukiortaamiit angalaniat nalorninartorsiorput. Air Greenlandi aqqutigalugu ukiortaamiit angalaniartut massakkut bilitsisisinnaanngitsut Air Greenlandimit oqaatigineqarpoq. Sumiiffiillu kiffartuussinermik isumaqatigiissusiorfigineqartartut tassaapput: Nunatta Kujataa, Tunu, Qeqertarsuup Tunua, Uummannaq, Upernavik Qaanaarlu kiffartuussinissamut isumaqatigiissut najoqqutaralugu Air Greenlandimit angallavigineqartartut. Arctic Umiaq Linep imaatigut angallassinera aamma Namminersorlutik Oqartussanut kiffartuussinissamik isumaqatigiissut malillugu ingerlanneqartarpoq. Tassa uku pineqarput. Angallassinissamut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissap suli inissinneqannginnera pissutaalluni juullisioriartussarpassuit massakkut bilitsisisinnaanngillat, ilinniartorpassuillu aarlerilereerput. Bilitsinik ujaasigaluartunga. Qaqortumi niuernermik ilinniarfimmi serviceøkonominngorniat ilaat Maniitsumut juullisioriarnissaminut bilitsisiniassalluni misissuigaluarpoq. Aallarfissara taanna ajunngilaq. Taanna inniminnerneqarsinnaavoq. Kisianni ukiortaaminngaanniit januaariminngaanniit nassaarsinnaannginnama uternissanni. Maniitsumummi juullisioriarusukkaluarpoq. Tassa ilaquttakka taakaniikkami taavalu ilaqutariilluta tassa ataatsimoortussaagatta taanna pilersaarutaagami kisianni taamaalisinnaanngilagut. Kisimiilluni juullisioriusunngikkaluarpoq. Aatsaat siullermik maaniikkama nalunngisaqarnangalu tulluartinnginnakku maaniiginnarnissara. Atuanngiffeqarnissami juulli kisimi periarfissaammat ajuusaartorujussuuvoq. Assut ila, aasarummut aamma angerlarnaviannginnama praktikkertussaagama taava juulli kisimi periarfissaralugu angerlarnissannut taava sakkortulassaaq taamatut misigissagaluaruma. Siusinaarlunimi bilitsisiniarusukkaluarpoq. Una periarfissaq atorusukkaluarakku siusinaarlunga, inissereerlugu, bilitsissat inissereerlugit. Ilinniartuullunimi akikinnersiuisariaqarpoq. Piffissaq kingulleq pilerngуннерsuagaa pisussaassammat taava inissaaruttoorneq imaluunniit bilitsit akisunerinnanngorsimasut taanna qanoq mersernartarnermik. Ukiortaap tungaanut peqanngilaq. Iluatsitsinngitsuusagaluarunilu pilersaaruteqarpoq. Naammagittaalliulissaanga soorunami. Arlaatigut naammagittaalliorfissatigut naammagittaalliortussaassaanga. Nalaani. Inatsisartuni angallannermut ataatsimiititaliami siulittaasoq Anders Olsen aperaarput sooq ukiup tulliani angallannissamut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissaq suli isumaqatigiissutigineqarsimannginnersoq imalu akivoq. Tassa siullermik erseqqissaatigissavara una kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissap suliarineqarnera taanna Naalakkersuisut suliarivaat. Aamma taama kingusitsigisukkut suliarineqarnera soorunami kipiluttunarpoq. Aamma kisianni taanna peqquteqarpoq. Suna peqqutaagami? Tassa uani ilisimasatsitut aamma uani upernaaq manna ukioq mannamut aningaasanut inatsisissaq upernaaq manna aatsaat Inatsisartuni suliarineqarpoq. Taanna aamma attuumassuteqaqqinnaarpoq soorunami angallannerup iluani aningaasaliissutissanik ukiuni tulliuttuni aamma atuuttussanik taanna soorunami sulinermut eqquinerlussimavoq. Taamaattumik kingusinaarmat manna, kisianni Anders pisimalluni. Olsen, ukiut tamaasa, tassa ukiut tamangajaasa aamma taamanna pisoqartarpoq, ilaatigut kingusinaarlutik isumaqatigiissusiorniartuartarpoq. Siunissami tassa taamaattuaannassava? Tassa neriuutititat annerpaartaat tassa oqarsinnaalluta immaqa naggammik immaqa taamatut kingusitsigisukkut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissat suliarineqarneri taamatut inisseqqapput. Pissutigalugu naalakkersuinikkut siunniussat angallannerup iluani ukuummata ukiunut amerlasuunut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit inissillugit taamatut inuiaqatigiinni pitsaanerpaanissaat taanna qularnaarniarlugu taamatut siunertaqarneq aallaavinngornikuuvoq, taassumalu piviusunngornissaa aappaagu uaguminngaanniit taanna naatsorsuutigineqarpoq naalakkersuinikkut. Taassumalu aamma pitsaasumik kinguneqarnissaa inuiaqatigiinni taanna isumaqarpugut isumalluarnartuusoq. Aap, Anders Olsen, tassa ukiortaarnissaanut qaammatialuinnanngorput. Maannakkumut tassa ukiup tullianimut isumaqatigiissutissaq qanoq isikkoqassava? Tassami paasitinneqarnerput aallaavigalugu maannakkut killiffik imaappoq ukiumut ataatsimik kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqaqqinnissaq taanna aalajangiunneqarpoq. Taanna soorunami 2009 kingorna sivitsuilaaqattaarnerat taakku pisarsimapput, ila oqaluttuarisaaneq kingumut qivialaassagutsigit. Taanna aamma maannakkut pisussanngorpoq. Kisianni uani taamatut pisussanngornera aatsaat pissutaat tassani taakkartereeriarlugit isumaqarpunga uani imaattoq. Ukiunut amerlasuunut isumaqatigiissisiornissanut imaluunniit ukiunut taasaqanngikkaluarluta, imatut eqqarsaatigalugu inuiaqatigiinnut allanngorarpallaanngitsumik kiffartuussinissamut isumaqatigiissiorsinnaaneq taanna siunniunneqarpoq, aappaagu Naalakkersuisut neriorsuutigaat aappaagu aasakkut isumaqatiginninniarnerat naammassissallugit. Aap, Anders Olsen, tassa naatsukullammik ukua angalaniartut ukiortaaminngaanniit angalarusuttut ernumassutissaqanngillat? Tassami paasisinnaavakka soorunami uanga nammineq inuttut isumaga malillugu ernummateqarmata. Soorunami kipiluttunarpoq. Qaammatit marluk oqarnitsitut ila kiserngoruppput januaarinngornissaanut. Ja. Anders Olsen, qujanaq pulaartorusinnaagatsigit. Qujan. Qeqertarsuatsiaap kujataatungaani Aappaluttumi rubiinisiorfissaq sanaartorlugu naammassineqangajalerpoq. Aappaluttumiillu pinnersaasiassaq rubiini siulleq ukiup massumanaannginnerani tunineqarsinnaasoq naatsorsuutigineqalereerpoq. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen sapaatip akunnerata aallartilaarnerani Aappaluttumut takornarniarpoq. Tusagassiuutilerisut, politikerit, rubiinisiorfimmillu piginnittut ataatsimoorluta Nuummiit aallaannaqaagut. Nuummiit. Aappaluttup tungaanut 4,5 time ingerlassuugut, 220 kilometer missaa. Akunnernik sisamanik sivisunerusumik ingerlareerluta qaqqaq rubiineqarfiusoq nuinnakaseqaarput. Talittarfimmiit campimut, tassa rubiinisiorfissap nunaqarfittaanut. Det, der sker nu, det er, at vi kører ind til campen. Det er en tur på en små 4 kilometer. Aqqusinerlu una ingerlaarfigisarput ukioq kingulleq oktobarimi suliarineqalerpoq. Ukiup ataatsip ingerlanerani 8 kilometeri aqqusiniarineqarluni. Vi ved, at korund. Politikerit takornariartinneqartut takusassaaleqinngillat. Politikeriniit pinngortitamut periarta. Una taseq isigisinnaasarput meterinik qulinik ikkannerulersinneqarsimavoq. Tassa maani sulisut suliassaaleqinngillat. Politikerillu takusaminnik isumalluaqaat. Aningaasat. Suliffissat. Suliffissat. Aningaasaqarneq. Aap, politikerinit takorloorneqartut assigeeqqaat. Piginnittulli aamma tanngassimaarutissaqarput. Vi regner med, at vi Sapaatit akunneri arlalialunnguit qaangiuppata misiliilluta suliaqalernissarput naatsorsuutigaarput. True North Gems oqartussallu ukioq kingulleq juunimi Aappaluttumi sulisussat pillugit atsioqatigiipput. Maannalu maani sulisut 50-it missaanniipput. Tamarmik nunatsinneersuullutik. Naatsorsuutigineqarporlu rubiinisiorneq aallartinneqavippat inuit 60-it sulinissaat. Politikkikkullu. Aatsitassarsiorfiit maani nunatsinni ullumikkut tassa ingerlanneqarsinnaasut Aamma illersorneqarsimammik ingerlanneqarsimammik illersugassaapput. Aamma nunatta manna pisariaqartippaa. Tassa suliffissatigut aningaasarsiornikkullu tamakkua siunissami nunatta pinngitsoorsinnaanngilai. Tassa siullermik misissuinerit ingerlasut piviusunngortariaqarput aallartinnissaat nunatta pisariaqartitsiffiata nalaaniinnitsinni amerlanerit tamaasa ammaffigisariaqarpugut aallartinnissaat. True North Timsillu pisortaata nunatsinni aatsitassarsiorsinnaanerup piviusunngorsinnaanera timitalerlugu takutippaa. Hvornår kan jeg købe mit Qaqugumita rubinitalimmik iverutisisinnaasaanga. Som sagt, så starter vi, Oqaatigereerikkatsitut ukioq manna aallarniutaasumik tunisassiorneq aallartissavarput. Ujaqqallu taakku aatsaat ukiortaap kingorna nioqqutigisinnaallutigit. Kisianni misissuinitsinnut atatillugu ujaraateqareerpugut. Isumaqarpungalu ukiortaartinnagu tunisaqarsinnaassalluta. Tamanna neriunarpoq. True North Gems aappaluttumi rubinisiornissamik ukiuni qulingiluani isumaqatigiissuteqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata naanerani Qanoruumi saqqummiussinnaasagut, sapaatip akunnera qaangiuppat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, sapaatip akunnera naalluassamaarisiuk.